Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí mor báiyain. Kissú Rohingya ókkole biccác no goré, tará hoiyó no fare. Rohingyare hone genocide goráiye, Rohingyare hone hókottú marum goráiye, Rohingyare dec sára goijjé de íba honnúa, goráiye de íba honnúa, tará nize yó hoi no fare, ar hoi fare de maincé hoilé yó tará biccác no za. Ere bútore kissú leháfora goijjé de manúic asé Rohingyar bútore, buijjó né? Aijja RFA media, íbattú ki hoór fúno ya? RFA media hoó de íba hon media? Tokriban fura Rohingya koumottú malumat táibo. Íba endilla leçer feçer media no, buijjó né? Íba beci uggwá bodda international electronic media, RFA media íba, buijjó né? Íbattú ki hoór fúno, añí baicca gorí buzái diyó onorar mozmun nan. Goto giyé ze Junor 3 tarikká bóle NUG háwai hókumotor luk torfóttu Rohingyar mutallek kissú hotá hoiyé. Rohingya mutallek hotá hoiyé de, Rohingyare Rohingya hoiyóre estemal goijjé. Ar Rohingyar mutallek de asé, Rohingya de asé uggwá Arkanor de asé koum hoiyóre ítara de asé accept goríbo hoiyé. Yar baade MLT hókumote banai de 82-or kanun, ziba Rohingyar mootor kanun, híbare bodolibo hoiyé, híba baade aró oinno oinno kanun zin asé Rohingyar mutallek de asé, Rohingyar hók decótte banaibálla muckil asé, inore bodolibo buli hoiyé de. Yiánor mutallek NUG háwai hókumote yián hoiyé de, yiánor maze Arkanor Mogor dhoóñr party ókkole yiánore kengua gorí, añára yiánore lekkan no gorí, yiánore añára support no gorí. En hoiyóre direct media ot maze interview diyé de fúniba. U Pi Tang hoó de íba, tokriban Mogor ALP partyr sodor. Ar uggwá de asé U La Ming hoó de híba yó. Buijjó né? Aró táibo tokriban, añí eçe fura no fúni. Aró Mogor party ókkol táibo, hín dhoóñr dhoóñr Mogor party ókkolor mane head ókkol Arkanor, Mog ókkol. Ítara hoó de, NUG háwai hókumote hoó de, ítarar faidalla buli ere hoó de, baáttu hodún goille de, manúic, ítarar faidalla estemal goríballa buli ere, tará Rohingya hoiyóre ziyán estemal goijjé, añára yián honodino, yián añára, mane, lekkan no gorí. Añára yiánore accept no gorí, support no gorí añára yiánore. Buijjó né? Te U La Ming hoó de íba yó ódode hotá yián hoiyé de. Ítarar, mane, zorurotolla buli ere, tará estemal gorédde, baáttu goille de hodún manúic, zin e decóitta no. Bangali ókkolor mutallek zin Rohingya hoiyóre estemal gorér, añára hín goríbar, tará hín goríbar agottú añárar Mog ókkol zin asé, ítarar mane dil sáf óito ítarattú. Añárar Mog zin asé Arkanor maze, Mogor senda loi ítarattú sáf óito. To Mogor senda sára zodi ítarar mosamoti zodi ítara faisala gorédde óile, yián añára bilkul lemeka. Yián añára tóka no gorí, yiánore mete kom babu. Añára yiánore honodino tóka no gorí. Mog ókkole hoó de. Iín aam Mog no. Iín Mogor dhoóñr dhoóñr partyr head ókkole hoó de. Hotá buijjó né? Tóile ebar aiyó ó Rohingya ókkol. Zará Mogore brother hoór, Mogore boinyar mator, tái tái de asé, bonai mator, tái tái baf mator, maa mator, ítarar hoóidde kissú leháfora goijjé de manúic ó asé. Nizor nize siyasotdar ókkol dua tin dehá zar uwa. Buijjó né? Borma hotá no buzíle, buzé de maincóttu cúndor gorí buzáilo. Íba leçe feçe media no, RFA media hoó de íba hon media, onora bekkúne sino. RFA media ttú ki hoósso? Iín Moge hoó de hon hotár uore hoi fare né? NUG háwai hókumote onora deikkó yar age yó, NUG háwai hókumotor zennúa luk hoiyóre de asé, zimmadar asé, Aung Myo Min hoó de íba yó, Rohingyar genocide day maze aiyóre de asé íbaye perecani zahér goijjé, Rohingyare Rohingya hoi hók dibo hoiyé. Buijjó né, híbaye zahér goijjé. Hédin nai yó uggwá salam diyóre añí goto kailla dilam. Híbaye yó de luk hoiyóre uggwá zimmadar, híbaye yó de asé salam diyóre maiyafua bálla, híbaye yó hoiyé. Rohingyare de asé genocide day 10 bosór ne 9 bosór furaiyé de yíanor maze de asé íbaye yó perecani zahér goijjé de. Baade goto giyé de Junor 3 tarikor maze zennúa NUG háwai hókumotor torfóttu Rohingyar mutallek hotá hoiyé, Rohingyare Rohingya hoi estemal goijjé de yíanot de, ar military hókumotor zibá 1982-or kanunot de, aró oinno oinno kanun zin asé, zin Rohingyar mutallek, Rohingyare hók dibar, Rohingyare decóitta banaibar mutallek de asé, mane dewar boni, boni, bori, muckil ori, hínore bodolibo hoiyé de yíanor maze. Hín ítara, ami óta, mane, NUG háwai hókumotor monca motin ítara goríbolla, ítara zorurot fura goríbolla, ítara hín hoiyé de, ítara tó yían faisala goríbo, Rohingyare Rohingya hoiyóre hók dibo hoó de yíanor agottú, añárar Mog ókkol Arkanor maze zin asé, ítara loiyóre mocuwara gorá foitto, hone hoó de, Mogor dhoóñr dhoóñr partyr head ókkole hoó de. Zodi ítara Mogor, añárar Mogor zodi issá sára, senda sára, ítara faisala gorédde, añára yíanoré honó dinó tókan no goijjúm. Buijjó né? Accept no goijjúm. Añára yíanoré support no goijjúm. Iín hone hoódde, Mogor, Arkanor dhoóñr dhoóñr head ókkole hoódde. Buijjó né? Toi ei Rohingya ókkol ebar buzó goi. Rohingyare, Rohingya hoiyóre nam accíl de yían hone cancel gorá faiyé. Meyú Kerang hoiyóre de asé, ziyán óno zamanar maze ekkán hók accíl, zagar nam accíl, yíanoré hone cancel gorá faiyé. Rohingyare hone genocide gorá faiyé, ar Rohingyare hone genocide goijjé, aijja foijjonto Rohingyare hone genocide gorér, iín onora zará Mogore brother mator, hé, ítara báfi só goi gom gorí. Ar no buzíle, Borma hotá de endilla tuáñra gom gorí no buzó. Zanoiya kóla, buzóiya kóla, aññí dekí de no né. Brother mator de ítara diyó cúndor gorí, cúddo Rohingya hotá de no zano. English loi thanahani do. Boro Ingrazi de asé, PhD goijjé man. Háleke hono iskul kolejor hañsa cúddo no za. Inna rastar fora. Koume de asé English tinglish no zane hísabe dui sairor English word koi, dhoóñr elómdar kóla, háleke duiyor Borma hotá de sak gorí hoiye no zano, no buzó. Buijjó né? Tuáñra abar Mogor brother frather hoiyóre hodin hotá hoór. Borma hotá no buzó de yían to aññí fakka gorí zani. Buzé de maincóttu hóbor yían buzái ló goi. Hóbor yían aññí eçé kessú kessú buzái diyé de. Eçé aró beci lamba gorí hoiyé, buijjó né? No buzó de, tará Borma hotá no buzó. Buzé de maincóttu zaiyóre buzái ló goi. Ar maincóttu banai hoódde en hoilé hoit faro. Lekin hóbor yían, RFA midiyar hóbor yían, honikka uggwá Rohingya tuáñrar, mani, sinafunar bútore Bormi cúndor gorí buzé de, zane de, fat fat zane de, héndilla maincóttu loi zaiyóre foraiyóre buzái ló goi, buzó né? Fúnaiyóre buzái ló goi. Toi buzí faribá Mogor hálot, buijjó né? Ar zodi tuáñrar gán ziti fela saádde óile, yían tuáñralla añára honódin ar no mati. Kiyólla tuáñra zitoiyóre fathi. Faida ók goi no ók goi. Ecár nomazor baade, eçé ziba salat forára, ecár nomazor baade bekkún tiyai zai mosjidor bútore. Baade iba cúru gorí deriya, "Ya Nabi salam alaika, ya Habib salam alaika, ya Rosul salam alaika, salawatullah alaika." Iba bekkún mosjidor maze ecár nomazor baade tiyai baade foribo diya. Iín añára foijjí, añára baade, forano zomana tiri ba, 14, 15 bosór zaite. Ei ebbare iya monot yad gorai dile diya Moulana sábe. Baade ere ecár nomazor iín foribar agottú, ecár nomazor baade eriya nasta ókkolore loi zai furai félaiye iya. Sombusa, zilabi, biriyani bát. Baade iín gorí baade hín háibo de lain gorí boi. Ebbare dekír fámar lage ratte, macállah. Iín Moulana sáb, eçé kissú kissú añárar sunni ókkolor hélaf asé, macállah. Te yá tohón añára iín no sintam. Ítarar maze añára yó to deti aiyóre, ebbe fottí din ecár nomazor baade iba salat gaitam de. Abar Rangunor yad gorai dila, macállah, Moulana sáb. Ji, cúkran, assalamu alaikum. Fottí din ecár nomazor baade, eçé ziba salat forára, ecár nomazor baade bekkún tiyai zai mosjidor bútore. Baade iba cúru gorí deriya, "Ya Nabi salam alaika, ya Habib salam alaika, ya Rosul salam alaika, salawatullah alaika." Iba bekkún mosjidor maze ecár nomazor baade tiyai baade foribo diya. Iín añára foijjí, añára baade, forano zomana tiri ba, 14, 15 bosór zaite. Ei ebbare iya monot yad gorai dile diya Moulana sábe. Baade ere ecár nomazor iín foribar agottú, ecár nomazor baade eriya nasta ókkolore loi zai furai félaiye iya. Sombusa, zilabi, biriyani bát. Baade iín gorí baade hín háibo de lain gorí boi. Ebbare dekír fámar lage ratte, macállah. Iín Moulana sáb, eçé kissú kissú añárar sunni ókkolor hélaf asé, macállah. Te yá tohón añára iín no sintam. Ítarar maze añára yó to deti aiyóre, ebbe fottí din ecár nomazor baade iba salat gaitam de. Abar Rangunor yad gorai dila, macállah, Moulana sáb. Ji, cúkran, assalamu alaikum. Fottí din ecár nomazor baade, eçé ziba salat forára, ecár nomazor baade bekkún tiyai zai mosjidor bútore. Baade iba cúru gorí deriya, "Ya Nabi salam alaika, يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك. Ibá bekkún mosjidor maze ecár nomazor baade tiyai baade foribo diya. Iín añára foijjí, añára baade, furano zomana tiri ba, 14, 15 bosór ziyada aite. Ei ekbare iya monot yad gorai dile diya Moulana sábe. Baade ere ecár nomazor iín foribar agottú, ecár nomazor baade eriya nasta ókkol ere loizai furai félaiye iya. Sombuza, zilabi, biriyani bát, baade iín gorí baade hín háibo de lain gorí boi. Ekbare dekír fán lager añáttu, macállah. Iín Moulana sáb, ere kissú kissú añárar sunni ókkolor hélaf asé, macállah. Te yá tohón añára iín no sintam. Te ítarar maze añára yó de tiyai ebbe fottí din ecár nomazor baade ibá salawat gaitam de. Abar mone yad gorai dila, macállah, Moulana sáb. Ji, cúkran, assalamu alaikum. Fottí din ecár nomazor baade, ere zibá salawat forer, ecár nomazor baade bekkún tiyai zai mosjidor bútore. Baade ibá cúru gorí diriya, يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك. Ibá bekkún mosjidor maze ecár nomazor baade tiyai baade foribo diya. Iín añára foijjí, añára baade, furano zomana tiri ba, 14, 15 bosór ziyada aite. Ei ekbare iya monot yad gorai dile diya Moulana sábe. Baade ere ecár nomazor iín foribar agottú, ecár nomazor baade eriya nasta ókkol ere loizai furai félaiye iya. Sombuza, zilabi, biriyani bát, baade iín gorí baade hín háibo de lain gorí boi. Ekbare dekír fán lager añáttu, macállah. Iín Moulana sáb, ere kissú kissú añárar sunni ókkolor hélaf asé, macállah. Te yá tohón añára iín no sintam. Te ítarar maze añára yó de tiyai ebbe fottí din ecár nomazor baade ibá salawat gaitam de. Abar mone yad gorai dila, macállah, Moulana sáb. Ji, cúkran, assalamu alaikum. Fottí din ecár nomazor baade, ere zibá salawat forer, ecár nomazor baade bekkún tiyai zai mosjidor bútore. Baade ibá cúru gorí diriya, يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك. Ibá bekkún mosjidor maze ecár nomazor baade tiyai baade foribo diya. Iín añára foijjí, añára baade, furano zomana tiri ba, 14, 15 bosór ziyada aite. Ei ekbare iya monot yad gorai dile diya Moulana sábe. Baade ere ecár nomazor iín foribar agottú, ecár nomazor baade eriya nasta ókkol ere loizai furai félaiye iya. Sombuza, zilabi, biriyani bát, baade iín gorí baade hín háibo de lain gorí boi. Ekbare dekír fán lager añáttu, macállah. Iín Moulana sáb, ere kissú kissú añárar sunni ókkolor hélaf asé, macállah. Te yá tohón añára iín no sintam. Te ítarar maze añára yó de tiyai ebbe fottí din ecár nomazor baade ibá salawat gaitam de. Abar mone yad gorai dila, macállah, Moulana sáb. Ji, cúkran, assalamu alaikum. Fottí din ecár nomazor baade, ere zibá salawat forer, ecár nomazor baade bekkún tiyai zai mosjidor bútore. Baade ibá cúru gorí diriya, يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك. Ibá bekkún mosjidor maze ecár nomazor baade tiyai baade foribo diya. Iín añára foijjí, añára baade, furano zomana tiri ba, 14, 15 bosór ziyada aite.